Ҫак кунсенче Шупашкарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 37-мӗш шкулта пӗрремӗш хут ҫуркуннене халалласа кадет балӗ йӗркелерӗҫ. Унта кӗҫӗн классенчи кадетсем, ҫавӑн пекех шкул ҫумӗнче нумаях пулмасть уҫӑлнӑ лицей класӗнче ӑс пухакансем тата вӗсен ертӳҫисем пурӗ 200 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Уявра манӑн ӗҫтешсем Олеся Русакова редакторпа Андрей Шоклев оператор та пулса курчӗҫ. Кадет класӗнче вӗренекенсем ҫак куна нумайччен асра тытӗҫ. Пӗрремӗш хут иртет-ҫке вӑл тӑван шкулта. Ҫакнашкал уявсене ачасем илемлӗ фильмсенче кӑна курнӑ пулсан, хальхинче хӑйсем илӗртӳллӗ тум тӑхӑнса кӗвӗ ҫеммипе ҫаврӑнчӗҫ. Тӑваттӑмӗш класра ӑс пухакан Ваня Федоров кадет балне хаваспа хутшӑннӑ. Мӗн пӗчӗкрен юрлама-ташлама юратаканскер пӗлӳ ҫуртӗнче йӗркелекен уявсене яланах чӑтӑмсӑр кӗтет. Ташӑ хусканӑвӗсене тӑрӑшса вӗреннӗ, ятарлӑ тум ҫӗлеттернӗ. Пӗр сӑмахпа, ҫанӑ тавӑрса хатӗрленнӗ. Чупатпӑр кашни кун. Пирӗн это военная подготовка, тира пыратпӑр. Еще пирӗн строевой подготовка, ОБЖ пирӗн пур. Ҫавӑнпа эп юратап. Эп ударник. Эсӗ ӳссессӗн кам пуласшӑн? Военный пуласшӑн эп ӳссессӗн. 37-мӗш шкулта вӗренекен ачасем кадет балӗнче пӗрремӗш хут. Апла пулин те хӑйсене хӑюллӑн тытрӗҫ. Хумханнине пӗри те палӑртмарӗ. Кашниех ҫӗнтерме тӑрӑшрӗ. Вӗсем ҫак мероприятине ҫулталӑк тӑршшӗпех хатӗрленнӗ. И паян вот вӗсем ҫакна кӑтартса параҫҫӗ. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш класс хушшинче, виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш класс хушшинче, пиллӗкмӗшпе улттӑмӗш классем пӗр-пӗринпе тупӑшаҫҫӗ. Вот ҫак номинацисемпе ҫӗнтерӳҫӗсем тупӑнаҫҫӗ. Кадет класне ҫӳрекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ те ывӑл-хӗрне савӑнса пӑхса ларчӗ. Тӗпренчӗксем ҫӗнӗ ҫул ҫине тӑнӑ хыҫҫӑн ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма пуҫланине, хушма предметсене хаваспах вӗреннине палӑртрӗҫ. Но кадет юхӑмӗ ӗнтӗ вӑл халь юлашки вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ туйӑм темелле. Унта тӗрлӗрен пирӗн шкулта ҫеҫ мар, нумай шкулта ҫак кадет туйӑмӗ вӑйланса пырать. Воспитани енчен ҫирӗплетет тоже. И вӗсем дисциплина енчен тата вӑйлӑрах та вӑйлӑрах аталанса пыраҫҫӗ. Ну, лицей классем пирки калас пулсан, унта ачасем конкурспа кӗреҫҫӗ. Вот, и унта тоже вӑйлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, лайӑх вӗренекен, тоже дисциплина енчен вӑйлӑ ачасем вӗренеҫҫӗ. Кадет класӗсене ҫӳрекенсем пур енӗпе те пултаруллӑ. Пӗри ӳкерме ӑста, тепри спортпа туслӑ, виҫҫӗмӗшӗ сӑвӑ шӑрҫалассипе палӑрать. Балсем вара ачасене илемлӗхе туйма, хаклама, культура шайне аталантарма вӗрентеҫҫӗ. Уява йӗркелекенсем кадетсен балне йӑлана кӗртме, каччӑсемпе хӗрсене малашне те ҫӗршыв шӑпишӗн ырми-канми тӑрӑшма сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.